Ljudi, moje ime je Nikola Gaming i u ovoj epizodi hoću da pričamo u vezi specijala za 10 subova, pošto u prošlom nisam pomenuo, izvinite. Sad, za specijal, ja i moj drugar, Nikola Johnny Samšić, izaći ćemo napolje i šetat ćemo se Suboticom i pričati, ako vidite malo Suboticu, neko ne zna kako izgleda. To ja ću snimati, zabavit ćemo se na brodu, mislim, tako se zove mjesto gdje ćemo biti. To i ljudi, fali nam samo još jedan subscriber do 10 subova, tako da bismo mogli na ovom videu i na kanalu da dobijemo like i jedan sub, da bismo ja i moj drugar mogli napraviti u subotu točno 12 sati ili oko 2 da napravimo te specijal. To je bilo to za ovu epizodu, ako ste uživali obavezno ostavite like, share, subscribe i se vidimo sljedeći puta. Pozdrav!